Omogusii korigia ekero ki'oboraai bw'ense is a good gesture, naende nogosiara obwoba, na intwe eorokie ng'a ekero kende abamura gesaku keria nkeri igo. Tatiga rende ntebasa koba ogokuna okoba. Yaya. Tigoika torigererie, omanyete ebinto mbire okorigereria, egento nkere tokoroka ng'a we don't want rigidity. Ase ekegusii tinkomanya egento ekio toto naki ndakebeke, o ntageti obwomo. Omanyete nabo okorigereria ekero okorigia ekerogo, gokonyora ng'a tokonyara gokora eng'encho gete, Honorable nabo ogosuka nsemo. Okobwatesa, okobwaterana nabande. Naki nkoboria omwana ominto Fred, gokorigereria gokonyora ababisa babuchire ekerogo eke enchera ogokerigia esapoti oratakia netagete a lot of logistics, netagete abanto abange b'ebisaku ebinene bakobwatesie, gokonyora siasa yabeire enyinge, tobasa kwoma ng'a aye otindie naende enchera otari korama omorai bw'ense inche nkorora mbuya ore. Nabo ogocha korigereria okore egento buna keria Gideon akora. So that tokomanya. Nabo okonyora omaete okoenda babwaterane aria ase ira iga omomura oria buna agokora egepindi eke iga, ekiagera ntotageti gesirani Kenya. Onyore okomotebia ng'a narakobwatokia Ee, egento nabo eke naye agende akomobwatesia nyuma. ase nini iga bosia tokomanya, Mm, nabo okonyora tokomanya. ekiagera tokomanya nabo okonyora omanyete imbuya, tiga ngotebie ototo, imbuya ogambe ense ebwate omorembe ere stable, ekiagera ntotageti omonto kogamba ense ere chaotic, ekiagera Kenya saii history kwarigereirie, Kenya buna okobuchi kura. Igo okoenda kwabera ika emetienyi sita, abanto bamanya kogwancha bosa igo, kwamanya gochaka gochanda politically. Nabo ere. Bono, Okore ebacha estyle gete iga. bono eh, Kenya saii nabo ere. Inche bono ntete kobatebia iga, epresident ere ikaranste ekerogo William Ruto bono iga nabwate chinguru gete chiaye. Buna bw'oboene bw'amang'ana, ekiagera nkwaroche abwo nakonyuga-nyuguka are debut, lakini bado abwate stamina y'okonyuga-nyuga eserekari mpaka akaba bw'ekero. Akaba ekerogo. Koseri William Ruto korwa ofisi saii, tiga ng'asiumu ng'a mwamoseriri. Lakini abere isiko ase nini enchera eria abwate omonwa abanto bakomwancha achake Ne- gochana nebi- nebinto nogweso, bigenda iga iga e iga. achake gosumbua korwa isiko. Naende omanyete tanga buna Uhuru Kenyatta mokomotebia ng'a ritaya bera ka. Bado igo are are inactive in politics because konya tarakora chitamu ibere, mono akomotebia ng'a omogaka genda rita. Ako arachake konya go prepare comeback buna ya Trump na Chakwera Ee, iga. comeback ekoba embe. Bono, in fact, ecampaign egochaka kegima.